тимчасова дільниця електромережі, які забороняється використовувати. Тому що потрібно електричний провід тому що якщо трапиться коротке замкнення, це може призвести до розповсюдження пожежі. Подальшому до виникнення більш серйозних ємів пожежі. Тобто як тут має бути провід? Що ну, провід повинен бути або ж в металевій гофрі, або зашпакльований безпосередньо в стінах. Здравствуйте. Ну вы не бывайтесь. Это что? Звоните, расскажите, если человек захочет принять. Мы с пожежной охороны, спільно с працівниками социального захисту, проводимо інструктажі. Ні, нарушень таких немає. Бабуся проживає своєю сестрою, вона за нею доглядає. Квартири в порядку, в принципі, такий серйозний. Ні, проводка в квартирі проведений ремонт. Знаходиться за довільною зоною. Тобто якихось потенційно небезпечних? Ні, немає. Якщо вона не курить, не вживає там алкогольні якісь напої, тому я думаю, все буде добре. Ну, якщо люди перебувають на роботі, ми їм залишимо стільки. Это замечательно. То есть мама уже здорово, это не включает. То есть знаете основные правила? Не, ну конечно знаю. Да. У нас же в школе мы проходили. В школе вас учили, ну, да? Конечно. Обучали. Успеха, здоровья. О, видите, как хорошо. Ну тогда мы вам желаем всего самого хорошего, чтобы у вас ребятеночек рос здоровым. Я надеюсь, вы рассказываете ему правила безопасности. Семья является спичками, да? Ну, полтора года еще сложная, это понятно. Но вы знаете, что запрещать ему нельзя, ему надо рассказывать. Ма, что ты запрещать нельзя? Масю! Ну вот он, пожалуйста. Хорошо. Спасибо большое. Надя, спасибо. Будем... Ну, у нас есть комендант, который этим занимается, и он это все контролирует. Нет, туда вы если будете, глубоко не копайте, потому что можно трапать, но будет надо как-то. Пожалуйста. Будьте все в безопасности. Вы же думаешь, не на службе находитесь. Дотримуйтесь права пожежной.